Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 27, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 27. Chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ paw la ve htaꞈ tanˬ leh, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca caˇ g'aꞈ ca taˉ leh, naˬ ve, mawˇ ve, te aˉ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ htaꞈ liꞈ cawˬ ehˉ chi suhˉ te leh chi hk'e te bvuhꞈ ve yoˬ. K'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'aw leh paw la ve ca caˇ g'aꞈ ca leh naˬ ve mawˇ ve suh leh chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh to nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ teꞈ ve aˬ htoꞈ ma peun daꞈ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw la ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve leh suh ve awˬ hk'aw lo peuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ shehˆ ceuˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ a shaꞈ lehˬ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, suhˉ ve maˍ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ti a leh teꞈ la ve, oˇ teꞈ la awˬ lawn, oˇ suh awˬ lawn tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Ca taw suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ le, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ yawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ kaꞈ, paw la ve cawˬ la ve, naˬ beuˬ gaˬ leh maˇ suh k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ bawˆ caˇ tiˇ caˇ leh suh ve, yawˇ hui kaꞈ a shaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, suhˉ ve maˍ ve, mvuhˬ ve pfuhˇ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve a shaꞈ chi suh k'o peu-eˬ ve laˇ k'oˆ ve naˉ, suh k'o peu-eˬ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw bon te tuˬ loˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw bon ca tuˬ loˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˬ. Suh k'o peu-eˬ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw lo maˇ suh sheˍ htaˇ te gaˇ ve hk'e te aˉ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi suh k'o peu-eˬ ve maˇ heˆ, k'awꞈ caˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve a shaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi ve kaꞈ shehˆ taw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw chi awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a maˆ chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ, 10 ha pa awˬ leuˉ maˇ g'a chehˇ le. 9 ha pa hu a ve 10 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ g'a paw la ve, maˇ paw la k'o g'a hpeꞈ baˬ ve yoˬ. Maˇ hpeꞈ baˬ k'o nawˬ suh ve yoˬ. K'o, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw, 7 ha pa chehˇ leh paw la ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, 8 ha pa, 9 ha pa, 10 ha pa k'o, chi ve awˬ leuˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'oˇ peˬ hk'aw lo maˇ chehˇ te leh awˬ baˬ awˬ chaw hpehꞈ maˇ g'a. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw k'o, 10 ha pa ve chaw maˇ chehˇ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, oˇ ve cawˬ aˉ htaꞈ chi teˇ hkui paw la leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. K'o, nyiˇ taw teˇ taw a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve tiˉ k'o, hk'aˬ moˆ g'a chehˇ tuˬ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tiˉ k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 90, awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'o tiˉ k'o, 70 hk'awꞈ yoˬ ceˇ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ yuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi awˬ ngeh jaˇ k'oˆ ve maˇ zuhˬ. Ngeh jaˇ maˇ zuhˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a htaˇ kaꞈ hkawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aˬ moˆ g'a teꞈ tuˬ g'a shiˍ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. 139 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ hk'aˬ moˆ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ hk'aˬ moˆ g'a teꞈ tuˬ ve chaw, liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi ve k'oˆ chi ngaˬ hui ve uˉ meh k'aw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve pa taw, nyi leh maˇ mawˬ ve hk'e ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ chi teˇ taw chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ taw htaˇ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ ve, laꞈ naw maˇ biˇ ve, laꞈ naw leuˉ cawˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, meuˇ hk'ehꞈ a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw paw la htehˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, uˉ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ hpehꞈ a ve. Uˉ peˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, paw la htaˇ k'o oˇ hk'e te kuiˉ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve chi htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'aˇ ve awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ haˉ ve teˇ taw cawˬ ve pa taw, chi teˇ taw a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e le, chi teˇ taw k'awꞈ peuˬ a laˇ k'o kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ cawˬ sheˍ, maˇ peuˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. K'o, oˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi, chi teˇ taw awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ a htaˇ g'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, shaˍ maˇ yawˇ teˇ yawˇ, shaˍ maˇ yawˇ teˇ yawˇ lehˬ, awˬ yawˇ teˇ yawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'aw ti keu piˇ a k'o, yawˇ ve a shaꞈ chi peu eˬ ve yoˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Shaˍ maˇ cehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Awˬ yawˇ te a ve awˬ cehˬ hpehꞈ la ve. Awˬ cehˬ hpehꞈ laˇ ve chaw awˬ yawˇ a maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa k'ai ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve chi ve chi awˬ peuˬ a laˇ k'o, teˇ pawˆ a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai ve, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ k'ai peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, oˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pehˇ tuˉ sha tuˇ ve awˬ yanˇ k'o, chaw mawˇ co-e htaˇ k'o, ngaˬ hui suh laˇ k'o, oˇ paˉ teˇ mvuhˇ miˬ gaˬ k'o, te caˇ piˇ k'o, mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, aˉ htaw teˇ hpaˍ, ceˇ k'oˆ teˇ hpaˍ, ceˇ hu caˇ piˇ k'o, g'aˆ teˇ hpaˍ, vaꞈ teˇ hpaˍ, aˬ hkaˍ awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ k'o, iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca sheh hpehˇ ve law. Oˇ teˇ paˉ awˬ k'awꞈ hu caˇ piˇ, k'awꞈ te caˇ piˇ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve suh peuˬ kaꞈ, suh oˬ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yonˍ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ lehˬ teˇ pawˆ teˇ suh leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Suh laˇ k'o, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, chi awˬ to chi a maˇ heˆ-oˬ. Oˇ paˉ k'awꞈ teꞈ k'ai ve teˇ taw hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Chehˇ kuiˬ nyiˇ kaˬ teˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve nyiˇ kaˬ teˇ cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw k'ai cawˇ ve laˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi. Ca taw ngaˬ hui suh laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ suhˉ jehˬ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, suhˉ jehˬ laˇ ve nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ taw awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo k'ai loˬ. Chi teˇ taw awˬ hk'aw lo daꞈ ve k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai loˬ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo shiˍ peu laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ca k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi suh k'o kaꞈ maˇ peuˬ, oˇ paˉ teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, a shaꞈ oˇ ve chaw ngaˬ hui oˇ e ve g'oˇ peˬ hk'aw yuˬ laˬ ve a shaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve a shaꞈ chi yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to baˬ leh co ha k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo a shaꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ e tuˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve laˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'aˬ ve awˬ pon le. Ngaˬ hui chi teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve peuˬ a laˇ leh, oˇ paˉ k'awꞈ k'ai ve a shaꞈ oˇ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chi maˇ suh puiˉ ve yoˬ. Maˇ suh puiˉ ve, maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ ngaˬ hui leh gaˬ e tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ e tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve le 12 ka nehˉ 7 hk'aw lo k'oˆ ve, Oˇ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ ve awˬ to jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ to awˬ jeꞈ lo ceh peuˬ aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ co ha awˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi maˇ peuˬ maˇ leh ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. K'awꞈ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo biˇ a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, biˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw tawˆ la tuˬ yoˬ. Biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te haˉ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caˉ le, suh peuˬ ve oˇ paˉ teˇ caˉ, awˬ to suh peuˬ ve oˇ paˉ teˇ caˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw paˉ lo te taˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ oˇ paˉ lo biˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, awˬ yawˇ maˬ k'o awˬ cehˬ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh te chehˇ k'o, chi ve awˬ daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi suh leh a shaꞈ oˇ paˉ k'awꞈ k'ai ve na, oˇ paˉ teˇ paˉ ve a shaꞈ oˇ ve lehˬ, biˇ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ piˇ laˇ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi suh k'o peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Suh k'o peu-eˬ ve k'oˆ lehˬ, hpehꞈ gaˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ gaˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ-aˉ leh, nyi hk'aˇ hk'a suh te-aˉ leh haiˬ-aˉ leh peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ leh suh peuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ, oˇ paˇ te caˇ lo, oˇ paˇ awˬ hoꞈ ha awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh teꞈ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, maˇ peuˬ maˇ leh ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh laˬ ve ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve lehˬ, chi teˇ hkui ceh a shaꞈ teꞈ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw hkawˇ maˇ nawˇ shiˍ htaˇ kaꞈ, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve hk'e, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a baˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve teꞈ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve pa taw, k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve a shaꞈ oˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve leh shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ gaˬ la sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la puiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la leh ga laˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ htawˇ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ bon, yaꞈ nyi yawˇ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve htawˇ, hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ te g'a htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw daꞈ k'o, hk'aˆ lawˬ kaꞈ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ biˇ la g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ ha k'ai tuˬ k'o kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, chehˇ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te lo, htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, caˇ haiˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ponˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chi beuꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ pa lo, awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, a ciˉ leh yawˇ htaꞈ pehˍ tuˬ yoˬ.